va para todos, ortodoncistas, rehabilitadores, odontopediatras, etcétera, todas las especialidades. No es lo mismo una deflexión por un prematuro o por una alteración en la oclusión que bruxismo. El bruxismo tiene etiología central, sistema nervioso central, alteración de los neurotransmisores. En cambio, las parafunciones tienen origen periférico, es muy diferente. Por eso esas deflexiones secundarias a prematuros o alteraciones en la oclusión son un diagnóstico diferencial de bruxismo, pero están lejos del bruxismo. Tratar el bruxismo no es oclusal, hay que ir al origen, distinto a tratar la oclusión.